Imeyo muchunya mache genda sedu ya Peter Fashions nigere asestechi ya masimba guchakeroka na boigo imeyo muchokeroka genda aseduka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya kuankoirerie na gukoretro bukori bwaye ange nasore omurubiri okubwatia nigo kurigererwa nebigori byonsi. Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto omwaka yatoka ngango siboleki yao yatoka ngango korole konda yao yatoka ngango korole gasi ende yao chigasi ne chinyingo monta okora bono kuwa kolire gasi eria waeta se waeta kwabeke kiao kogo joma tote ngambono ngocha konda sokorwa ondite yo manyete lakini mbono wakati mbono wachire mwana kale gwachire igoko demandia birio tawarete tego so tabwate yatuka nango sabole nyama ko sabole go sene mosori ose ngo sabona ne litoka liyekire binde byo so biretati asenge njonga ase wachiete wachira se wachire bono kwira nore watebire mbono gocha nande gole top 10 karwe kiromo choyo bono yabanga nesagasaga yabanga neriogi asenge ncho ogo demand biri bitakaltiki bitalengo wosotaletete wanete bitreje aleta bichangia because ayo monyene kwagenda olete ekyagera musacha agosacha umukungu okunga bona iwachire otabwati kende yonse na kwangere go demand inga gose nindetere bono inkyo koletero asenge ncho kende gyakatiki kende kyale ngororo bone Mbuya yokogenda wacha kole top 10 Mbuya yokogenda wacha wasaba birotaleteti birotaleta bichangia because umusacha ko wachire igogocha nesagasaga ari abana barakuruke tata nalino no murugio arago kenga kwaretire ndagera ryo ko demand na bakonyore ndagera ri yachira semesa kolende onya torete tikende ngaigo sebikorwa bonne Mbuya etabye yo enare yo yogo demand birio taleta ti tero chaleta bichangia ngegara makotingo bolinga Inee Gaki igombuya Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto.